bueno, haciendo slime. Y bueno, me quedó así, ¿no? Porque le puse, como vieron, le puse más de eso. Y le puse, y bueno, quedó más fluffy todavía de lo que estaba. No puede ser, pero esto... Ustedes porque no lo tocaron, pero bueno, está súper fluffy. Bueno, hay que trabajar un rato. Capaz que no les queda así así. Y bueno, les quede directamente, no les quede nada pegajoso, solo un poquito. Bueno, igual creo que tienen que trabajar un cachito. Después, déjenlo donde quieran, pero en un lugar que no se seque. O en un bol, yo les digo que en un bol estaría. Yo lo estoy haciendo así. Para que sea más grande el slime, porque acá hay mucha plasticola. Bueno, mucha no. No hay tanta, pero bueno. Bueno, yo me quedo con mi slime super fluffy. Bueno, así que bueno, les voy a estar subiendo videos de cómo hago kangu con mi mamá o cómo bailo, porque eso es hacer como gimnasia. Y bueno, les voy a estar subiendo, creo que, no sé, hoy capaz que les suba, pero no sé. Bueno, ahora estoy con mi sala. Así que bueno. Suscríbanse a mi canal que se llama Ovejita del Cielo. Y bueno, espero que les haya gustado estas partes de los slimes. Seguro que... seguro que bueno, que va a estar súper... seguro que su slime va a estar súper fluffy si hacen lo mismo que yo, que estoy haciendo yo. Así que les recomiendo que hagan lo que yo estoy haciendo. Así que, chao. Suscríbanse y activen la campanita y suscríbanse y denle muchos likes. Si le dan 80.000 likes, llegamos así de likes, yo voy a hacer lo que ustedes quieran. Voy a hacer un 24 horas, voy a hacer lo que ustedes quieran. También puedo hacer un 24 horas. Viste, en mi pieza hay un cosito ahí que es como un cuarto, pero no tiene nada. Así que bueno, estoy temblando ya porque ya sé que van a ser malos. Me van a hacer un 24 horas. Estoy temblando. Miren. Estoy temblando. Bueno, chao.